Hasteni joto thai bai baksa kheno Ambasani Bagmara hatio khlaijak homsang rally. Abo hai kheno Roman script ni sanmungno twi Sonkholani simi Baijalbari jora khlaijak homsang rally manjakha MLA Ranjit Debbarma tei EM Suhel Debbarma. Choba kotor cholenai. Kokborok no Roman script bai chaluma. Kokborok bhasha ke Roman script bai chalu. Mano Tipra Mothano jobab marinai. Montri Bikash Debbarma. Aswla Ambasa Bagmara hatio khlaijak homsang rally. A homsang rally o khorang ongkhorkha Roman script tei khoroksa montri Tipra Mothano hamya kok samanino twi kebengwi bachalaimani. Abo hai kheno dal bidal issue ni bagwi khadujaklaimani kok sakha a salni pandao manjaknai narwairok. A salo manjakha Ambasa Tipra Motha Block Chairman Premlal Molsom, Ojama Pradip Reangno khobwi tei kubun lukurok. Tipra Motha, YTF, TWF যৌথ আমরা এক মশাল র‍্যালি করতে যাচ্ছি। কারণ সবাই জানেন যে আমাদের his Highness মহারাজ শ্রী শ্রী প্রদ্যুৎ কিশোর বর্মন ডাকে আমরা সারা ত্রিপুরা ব্যাপী, শুধু আমবাসা নয়, সারা ত্রিপুরা ব্যাপী প্রত্যেকটি ব্লকে এই আজকের দিন 18 তারিখ ডিসেম্বর 2025 আমরা প্রোটেস্ট র‍্যালি এবং এই কী বলবো, সেই মশাল র‍্যালি আমরা করতে যাচ্ছি। কারণ সবাই অবগত আছে, সারা ত্রিপুরার মানুষও জানেন যে আমাদের যে ডিমান্ড, আমাদের যে দাবি ওখান থেকে নাই, সেটা পুরানো দাবি যে বিশেষভাবে রোমান স্ক্রিপ্ট সেটাকে ককবরক ভাষাকে যাতে ইমপ্লিমেন্ট করা হোক, সেটা আমরা এখনও থামি নাই। সেটা হচ্ছে 1 নাম্বার পয়েন্ট। আর 2 নাম্বার পয়েন্ট, আপনারা জানেন একজন মন্ত্রী একটা গদিতে বইয়ে, একটা সারা ত্রিপুরার মন্ত্রী, শুধু বিজেপির নয়, যে উনি বলেছিলেন, আপনারা সবাই দেখেছেন মিডিয়ার মাধ্যমে, এবং সারা ত্রিপুরা নয়, সারা ইন্ডিয়াতে দেখেছেন যে একজন মন্ত্রী হয়ে, ক্যাবিনেট মিনিস্টার হয়ে, tribal welfare minister হয়ে যে ত্রিপুরা মথাকে নাকি যে ব্রয়লারের মুরগ যেমন চামড়া ছুলে, এইভাবে ছুলবো। শুধু সেটা নয়, উনি বলেছিলেন প্রতিশোধ, প্রতিবাদ, প্রতিরোধ, এইভাবে কথা বলেছেন। বিশেষভাবে ত্রিপুরা মথাদের উপর আক্রমণ চালানোর সৃষ্টি এবং চালিয়েও গেছেন। বিভিন্ন জায়গাতে আমরা দেখি যে আপনারা বলুন, খোয়াইয়ে সংঘটিত হইল, আমাদের ত্রিপুরা মথাদেরকে আক্রমণ হলো, আমাদের ত্রিপুরা মথার পার্টি অফিসকে আক্রমণ করেছেন, আমাদের কর্মীকে মারধর করেছেন, এফআইআর করেছেন, বহুত আমাদের কর্মীরা এখন জেলেও আছেন। তো একজন মন্ত্রী কিভাবে এই ভাষা বলতে পারে, সেটা আমরা ত্রিপুরা মথা 47 ওয়াইটিএফ টিডাব্লিউএফ অনেক আমরা সেটা নিন্দা করি এবং প্রতিবাদ করি। উনির কথা যদি উইথড্র না করে, যে ক্ষমা যদি না চান, আমরা ত্রিপুরা মথা বসবো না, আরও বৃহত্তর আন্দোলন আমরা যাব। Abo hai kheno Roman script no twi Khowai Sonkholani simi Baijalbari jora khlaijak homsang rally. A salni rally o himlaikha MLA Ranjit Debbarma, EM Suhel Debbarma, TSF ni convener Bishan Debbarma, TSF ni joint convener Saslang Debbarma akosong. A salo kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha, chini kokno chwng Roman script bai swinani thangphuru chwngno state government kebengwi narago. Abo belai kheno khadujakmani kok hwnwi. Abo hai kheno Tripura hasteo Mizo Pali kokno Roman bai swinani gosimung rwjak tongo. Phiyaba Tiprasa rokni hinkhe tamoni bagwi gosimung rwjakya. Abono karwibo sakha, chwng eighth schedule o nangya, state government gosimung naharwi Roman script no chengwi rwi mano hwnwi. TISF bai tai TSF bai saklaijak, tai chini bubagrani dagimung bai chwng tini Ramchandra Ghato kaisa kotorma chini Kokborok switini o Roman script no sanwi chwng kaisa soba nokhorkha. Belai khai no chwng kha dujak. Chini TTAADC o bubagrani twiphang bai khomota phaimani yagulo no chwng agi o Bangla bai swijak tongmani abono Roman script khaiwi chwng pass khaiwi abo ADC amchaini jotto school o Roman script bai chini bijap swijak abo pori ri tonijago. Tini chwng belai khe kha dukho nango, jokhon chini kokno chwng Roman script bai swina thangphuru, aphuru state government obono kasuwi tongo, omono rinani gosiya wngwi tongo. Kintu chwng nukha Tripura haste o no Mizo rokno, tei oinono kisu language, jemon Pali rokno, borokno khe kintu Roman script bai swi phano kunu bada kwrwi. Tini Mizo chini Tripura haste o se Roman script bai Mizo kokno swi mano hwnkhe khe chwng Tiprasa rok chwng swikai le tamo bada tongba? Eighth schedule o chwng wngya, eighth schedule nangya. Tini Mizoram o Mizo basa kintu eighth schedule o ya. Tini nini wngkha o Jaintia paharo, tei nini wngkha rogo, Khasi rogo, oro goto borok to Roman script bai swi tongo, eighth schedule nangya, chwngbo eighth schedule riya. Chini kokno nwng state o, nwng state government cabinet o decision nawi chwngno Roman script khlai ridi. Karon chini cherairok English medium o porijak, borok Bangla bai porijakya, borokno Bangla bai question khai rikha khai chini cherairok poriwi maya, tai abono bujiwi borok answer swi maya. Hikai agino je government kaisa chalu khai tubkha, jara Bangla hamjaknai Bangla bai borok rinai script bai, Roman script bai swinai Roman script bai, khe Roman script bai no question no khai ridi, Roman script bai answer wngnai. Hikai oro le tamo bada ba? Actually, jara kisu oro ugro sampradayik, jara nini ani khai samung tangnai, omtwi rajnoitik dol, omtwi prosasono tongnai rok, borokno tini Roman script no birodhita khlaio, oro dopha khagwi borok samung tangwi tongo. Mizurok judi Tripura hasteo boni kokno Roman script bai swi mano hwnkhe, Pali rok swi tong mano hwnkhe khai, tangwi chini Kokborok khai swi maya wngnai, o demand se ble, omo to chwng Songbidan ni birudde ya. Mo to chini odhikar se chwng san ble. Eko oro tangwi nwng kasuna ba. Eko aboni bagwino tini Bubagrani dagimung sara Tripura ni logi chini Ramchandra Ghat o bo chwng homchang twiwi chini khadumani rally chwng khlaikha. Belai kheno kotorma rally wngkha. Agami dino obono twi chwng Bidhan Sabha o kok sanai, agi bo saka, bwskangni Bidhan Sabha bo sajaknai, ebong chwng o chobano joto din porjonto chini kokno chwng Roman script bai swinani chini odhikar maya sak porjonto chwng obono choba khlai thangnai ta. Hambai. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.